Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Урмон висён Красногорск ёросысь Качкашурское возёслы миллион манет ыштонъёс вайиз. Фермае черлам ӟичы пырамен сэрен ветылъёсты пудо сиёнэз сутоно луиз, али карантин ялэмын. Кибашлыослэсь мадёс — таӵе нимын адӟытон усьтӥськиз чеберлыко киужъёсъя элькун центрын. Киужъёссэс возьматыны поттӥзы Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья гуртысь кибашлыос. Ёросъёсын ортчыло гутулыс бусы ужъёсты йылпумъянлы сӥзем праздникъёс. Калыклэсь мылкыдзэ ӝуто артистъёс. Пичи Пургаысь «Зарни шеп» фольклор ансамбль ёросысьтызы гуртоосты шулдыртэ. Кун Кенеш Федерал Собраниын Удмуртилэсь нуналъёссэ ортчытыны дасяське. Чакламъя, сӥзьыл Федераци Кенешын но, Кун Думаын но элькунмылэн кивалтӥсьёсынызы пумиськонъёс радъямын луозы. Шаерынымы матысьгес тодматэм сяна, Федерал Собранилэн ёзчиосызлы Удмуртия понна лэчыт луись ужпумъёс сярысь но ивортыны чаклало. Унозэ шуг-секытъёсты туннэ федерал катрадлыкез воштыса гинэ сэрттыны-пертчыны луоно. Кылсярысь, гурт удыслы юрттэт висъянэз будэтыны. Кӧня ке ар талэсь азьвыл улосъёс та ласянь ӵошкатэмын вал. Со шонер ӧвӧл, лыдъяло Удмуртиысь гуртоос. Азьло удмуртский асьме элькунмы вал, шуом, зона рискованного земледелия, во-первых, и нечернозёмной зона. Отчы пырылӥз ик кыӵе ке дополнительной юрттэтъёс вал. А али асьмеос приравнены, шуом, Краснодарский краен одӥг кадь басьтӥськомы юрттэт. Хотя вот новостьын верало, что июнь толэзе ещё, середина июня, заморозки на почве. Удмуртиысь эмъяськонниосын оптимизациен сэрен 3000 койка интыос кулэстэмын луозы. Элькунысь тазалыкез утёнъя министр Алексей Чуршин верамъя, азьланяз амбулатори эмъюрттэт сётонлы бадӟымгес саклык висъяськоз. Туннэ элькунамы стационарын эмъюрттэт сётон федерал бюджетысь висъям коньдонлэсь 14 процентлы дуногес усе. Угось Россиын выль амалъёс, технологиос улонэ пыӵаны кутскизы. Азьвыл висисьёс эмъяськонниын толэзьёсын улыны быгато ке вал, туннэ шорлыдын 11 нунал гинэ сётӥське. Югдурез умойгес карон вылысь поликлиникаосын дневной стационаръёс усьтыны чакламын. Сыӵе амалъя эмъяськисьёс процедураос бере доразы бертыны быгатозы. Со шӧдскымон дунтэмгес усе. Урмонэн черлам учыръёс Удмуртиын 30 процентлы будӥзы. Ар кутсконысен 48 учыръёс пусъемын ни. Кык учыръёс шараяськизы толон Сюмси ёросысь Кузьмино гуртын но Сарапул ёросысь Шеверялово черкогуртын. Висён тужгес но трос шараяське ӟичыос пӧлын. Со сяна, бадӟым кышкытлык вайо кудӟотэм пуныос. Соос пӧйшуръёсын, ӟичыосын пумисько, озьы висён гурт пудолы но, адямилы но аляны быгатэ. Висёнлэсь эмъюм ӧвӧл на, соин ик та черлэсь утиськонъя одӥгез амал — прививка пуктон, шуо ӧнерчиос. Мийым Россиын куинь адями урмонэн висьыса кулӥз. Урмон висён Красногорск ёросысь Качкашурское возёслы миллион манет котыр ыштонъёс вайиз. Фермае пырам черлам ӟичылы луыса ветылъёс, люкам пудо сиён сутэмын вал, али карантин ялэмын. Тукташ гуртэз кышкатэм учыр южтолэзе пусъемын вал. Татын интыяськем фермае ӟичы пырам. Нош арня ортчыса одӥгез ветылзы висьыны кутскем. Кин тодӥз, что со бешенство шуыса? Валлё ведь, ми ум тодылэ, что визь бешенство со. Ми малпамы вал, соос одӥг-огзэс лекамын шуыса. Потому что отын ранаез но вроде солэн вал сбоку. Ми думаем, что соос лекаськемын просто, отын же беспривязное содержание. А вроде как маке и сялзы но вроде лэзьыны кутскизы, и вот и сразу ветеринар, этот, в общем, сразу всё келязы на анализ. Ветеринаръёс урмон висён диагноз пуктӥзы. Огзы бӧрсьы огзы быдтэмын вал куать ветыл, сутэмын пудо сиён, ялэмын карантин. Нош ферма бордысь гурт кышкатскемын. Урмон висён нокинэ но уг жаля. Утиськон амалъёс дырыз дыръя кутэмын ӧвӧл ке, пумыз одӥг — кулон. Дояркаос но кышкатскемын вал, потому что ферма по откорму, это, КРС и молочно-товарный почти что рядом. И этот, ужасьёсыз но, может, даже из одной семьи, скажем, мужикез, этот, или кормач, или тракторен отын развозить каре, кышноез доярка, дак вал сыӵе кышкамын вал. Эмчиос но ветеринаръёс ваньзэ ӝегатскытэк, дырыз дыръя лэсьтӥзы, соин ыштонъёс бадӟымесь ӧвӧл. Соос трослы уногес луыны быгатысалзы, шуо ӧнерчиос. Та малпанэн огдыре соглаш но луо уг но возёс кивалтӥсьёс. Затраты, конечно, очень большие, потери мы понесли свыше миллиона рублей. До сих пор ещё карантин с нас не снят, молоко возят в Сарапул на обработку. Это вы сами понимаете, что это довольно затратно. Транспортное плечо молоковоза очень большое, молоко идёт первым сортом. Но правило есть правило, надо этому подчиняться. Возёсын йӧлъя ыштонъёссэс ӧз на лыдъялэ на. Миллион манет со пудо но пудо сиён сутонэн гинэ герӟаськемын. Соин татын карантин ворсамез чидатэк возьмало. 60 нунал ортчиз ни, матысь дыре ветеринария элькун управлениысь уж кагазъёс вуыны кулэ. Соин ӵош ялэм карантин уз йылпумъяськы на ёросысь эшшо кык муниципал кылдытэтъёсын. Прохоровское но Архангельское муниципал кылдытэтъёсын улӥсьёс доры но висись ӟичы пыраз. Оглом ёросын ар кутсконысен урмон висёнэн черлан ньыль учыр пусъемын. Борис Петров, Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кун университетысь удмурт кылосбуръя факультетысь нырысетӥ но кыкетӥ курсъёсты йылпумъясь егитъёс экспедициосы потыны дасясько. Туэ соос калык кырӟан-веранъёсты, сям-йылолъёсты люканы Грах ёросысь гуртъёсы вуылозы. Озьы ик Балезино ёросысь Исагуртын тыршозы. Студентъёс понна экспедиция — дышетскон арлы аспӧртэм точка пуктон. Дышетскон ар ӵоже тодон-валан люказы, нош табере соосты юнматоно. Котьку сямен ик мон оскисько, асьме удмурт калыкмы соосты туж валаса пумиталоз, трос выльзэ усьтыны юрттоз. Со сяна гужем милям тросэз студентъёсмы пото кунгож сьӧры гужем финн кылъя но венгер кылъя лагерьёсы. Озьы ик чакламын, куд-огез соос пӧлысь мынозы Сыктывкарысь университетэ, малы ке шуоно татын ортчоз финн кылъя гужем курсъёс. Вылӥ дышетсконниосысь егитъёс целинае потыны дасясько. Озьы нимало соос гужем толэзьёсы отрядъёсын ужан вакытсэс. Тросэз чидатэк витё та дырез. Уго со выль пумиськонъёс, астэ эскерыны ватсаса луонлыкъёс но, кулэяськонъёсыдлы кӧня ке уксё поттон но. Удмуртиысь 70-лэсь трос студотрядъёс ужалозы гужем толэзьёсы шаерамы но солэсь палэназ. Удмурт кун университетысь удмурт кылосбуръя факультетын кыкетӥ курсын дышетскисьёс чугун сюрес вылтӥ мынӥсь-ветлӥсьёсты келясь луозы. Со мыным тунсыко потӥз, мынам со ӧрез кырымтэ на. Ну, можно вал пырыны вожатыйёсы яке строительёсы, но малы ке но сюлэм пыриз проводникъёсты. Туэ ми мыном 36 адями кузя, и каждый ужаммы быдэ, ми ортчиськом со целинамес, и милем сёто таӵе тань значокъёс. Со нимаське кирпичик, со дан, со вылӥ этап, асьмедыз усьтон этап. Кибашлыослэсь мадёс, «Сказания мастеров». Таӵе нимын адӟытон усьтӥськиз туннэ Ижкарысь калык киужъёсъя элькун центрын. Калык азе ужъёссэс возьматыны поттӥзы Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья гуртысь кибашлыос. Адӟытонэн тодматскиз Светлана Белых. Калык киужъёсъя элькун центр буш уг улы. Татысь адӟытон залын котькыӵе дыре шаермылэн пӧртэм палъёсысьтыз кибашлыослэн киужъёсынызы тодматӥсь кыӵе ке но адӟытон ужа. Котькудӥзлэн аслаз тусыз, аслаз шӧмыз, мылкыдыз. Вуж Моньяослэн адӟытонзы синэз шумпоттэ яркыт буёлъёсыныз, пӧртэм удысъёсъя киужъёсыныз. Озьы ке но, вань асьсэлэн нимысьтыз данъяськымон тужгес азинскем удысъёссы. Ми кибашлыосынымы азьланьтӥськом 10-лэсь ятыр киужъёсты. Удысъёсты. Удысъёсты. Отчы пыро тани кыськон уж. Кыськон уж со пӧртэмлыко луэ. Озьы ик куроез азьланьтӥськом, озьы ик ужаса. Кудӥз луэ, кызьы шуод, милям бренд-а, мар-а, именно вот аспӧртэмлыко Вуж Монья мунё отын милям потэмын, и тӥни сое ми азьланьтӥськом. Паймыто устолыкенызы пу вылтӥ вӧлӥсьёссы но лыэн ужасьёссы. Мон шумпотыса учки, кызьы соослэн азинске лыэз, лылэсь вӧлэм арбериоссы, скульптураос но вань, тани татын витринаын соослэн туж сыӵе пуртъёс, со шор даурысь гинэ ӧвӧл, вашкалагес, Ананина вакытысь пыртэмын на. Вераны кулэ, Вуж Моньяос туж тыршо киужъёссэс вашкала сямъёсты утьыса, азьвыл вакытъёсы сямен лэсьтыны. Пересьёслэсь учкыса, гуртазы ветлыса, юаляськыса, кин мар дэмла. Экспедициен шем потаськом. Пересьёс доры. Пересьёс доры. Гуртэн гуртэн, мукет гуртэ, мукет районэ турттӥськом, озьы потаса. Туж мылокыдо соос асьсэос но ваё. Соос шумпото, что вань на сыӵе туала улонын адямиос, кудӥз пыдлоысь, вашкалаысь поттыны быгато. Калык дӥськутъя кибашлыос вайизы адӟытонэ берло ужзэс но, данъяськонзэс, шумпотонзэс. Та палъёсын улӥсьёслы вуремезъя но, буёлэзъя но дышымтэ тусо вашкала сюан дэремез. Милям южный удмуртъёслэн, Малопургинский районын, в основном тӥни сыӵе тани горд дордалэс, яркий, яркыт дэремъёсмы. И таизлы ми синмаським то, что со тӧдьы. Тӧдьы, мукет. Может, отчы бызем дыр, шуиськом, северный районысь. Но озьы ӧвӧл, тазьы будӥськыса быдлогес шӧдӥм, что со аслаз ик, аслаз малпамез. Кылиз на вераны, вань та чеберлыкез мылкыд карисьёс асьсэос адӟыны но дунъяны быгатозы 7-тӥ пӧсьтолэзёзь. Светлана Белых, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ёросъёсын но гурт возёсъёсын ортчыло тулыс бусы ужъёсты йылпумъянлы сӥзем шулдыръяськонъёс. Музъем бордын ужасьёсын ӵош шумпотэмзэс кисьто артистъёс но. Соос калыкез шулдырто, мылкыдзэс ӝуто. Пичи Пургаысь «Зарни шеп» фольклор ансамбль асьсэ ёросысьтызы гуртоосты шулдыртон мылкыдын улэ. Коллективлы 36 ар тырмиз ни. Туэ нырысетӥ арзэ ансамблен выль егит артистъёс кивалто. «Зарни шеп» ансамбльын нырысетӥ арзэ выль кивалтӥсьёссы Алёна Тимерханова но Иван Котельников. Выль кырӟась-шудӥсьёс ансамбльлы выль шӧм пыртыны тыршо, соин ӵош вашкалазэ но утьыны. Озьы ик артистъёс но выль егит кивалтӥсьёссылы Пичи Пурга сямзэс пыӵато. Дышетыны пыртӥськом соосты ик, соос но мед мар ай карозы ай, мед пыӵалозы ай соослы. Милям тани Пурга сяммы кадь потэ ай милям, соос раз мукет районысь лыктэмын бере. И сыре малпаськом, дальше ужамы ке, мар ке но выльзэ но мар ай карозы, малпозы. «Зарни шеп» ансамбль 36-тӥ арзэ ужа. Татчы ёросысь 23 мылкыд карисьёс ветло. Егит кивалтӥсьёс вуэмен егит артистъёс но кыстӥськыны кутскизы. Нырысетӥ арзэ кырӟа-эктэ Олег Устинов. Удмурт кырӟанъёс-эктонъёс верам пыӵамын, шуэ со. Туж шумпотыса татчы лыктӥ мон, первый раз ик звонитӥзы мыным, жингыртӥзы но. Адями пе кулэ вал, мылкыд карод-а, уд-а. Мон шуисько, конечно, конечно, мон малпаса гинэ улӥсько вал. «Зарни шепез» мон туж кемалась тодӥсько. Туж шумпотыса со шоры вал, синмаськыса, прямо соосын ӵош потса эктэм но, кырӟам но потэ вал. И вот, жингыртӥзы мыным, сыӵе ивор веразы, мон одӥг пичи но малпаськытэк сразу лыктӥсько. Гужем ӵоже «Зарни шеп» Россиын но шаерамы ортчоно пӧртэм фестивальёсы, шулдыръяськонъёсы пыриськыны дасяське. Тужгес но матысез — ёрос гырон-быдтон. Со ортчоз 12-тӥ инвожое Столярово гуртын. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шуныт гужем нуналъёс шаерамы вуыны уг дырто на. Матысь уе 3–8 градус гинэ шуныт луоз. Нош уйпал ёросъёсын, улӥ интыосын кынтылоз, шуо ӧнерчиос. Матысь нуналъёсы зоръёс но ортчыны быгатозы. Удмурт гидрометцентр ивортэмъя, арнянуналэ гинэ шуныт омыр шӧдӥськыны кутскоз. Нош зэмос гужем элькунамы вуоз вуоно арняе. Нуназе 30 градусозь пӧсь возиськоз. Дырын-дырын кужмо зоръёс ортчылозы. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.